Burundi nta mufatanije mwese, abavyegera n'abari muri comité exécutif bandi. Icya mbere ni amategeko, kuko iyo atari amategeko niryo ryari kuba. Rero ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi rifise amategeko rigenderako. Rero nagomba bwa mbere ndabashikirize mbwa aya mategeko. Naho tuyabashikirije, hariho byinshi byasabwe guhinduka, byasabwe baravye ingene inzego zijaho, ibindi byose. Bibaza yuko iki n'akazi k'iwanyu muzoca mukorerako, ni ama statuts yagenga fédération. Icya kabiri ni ikidodo ca fédération. Ntituriga tubona umuntu yagiye yaciganye, tubandanye mu kibika kure kugira ngo bandanye bifasha. Hama ubwa gatatu, turafise abakozi hamwe. Fédération ifise abakozi bashika 47 bahembwa kwezi ku kwezi, kuva ku munyamabanga mukuru w'ishyirahamwe gushika kwa planton n'abanyezamu. Aba rero ni 47. Mbwa nk'uko twari mu ntumbero yo turaraba yuko ibintu by'abakozi tutorondera abakozi professionnels, mugabo byosaba yuko tukurikije amategeko, bamwe bamwe bogabanurwa kugira ngo haze abantu professionnels, umwe ashobora gukora nyene kugira ngira abatangwe kuza barapresse bati muri ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi ngo ni VIP, ni ibintu byo hejuru. Navyo nikabandanya ikurikira uru rutonde kugira bazanira abakozi bahembwa, ntuzoge ngo arabona rero Kristo. Hariho ikibazo twasavye c'uko ngo stade twararose hegitari 25 hariya kwa Sebatutsi, ni 16 za fédération, mugabo vyose twavyanditse kuri fédération. 16 za fédération ya football, zine iz'ama fédérations yandi, kuko baridoze yuko ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ngo ririganza, rigira byose. Hama twe tugiye gusaba rero, twaciye tubasabira kugira ngo ururimi rugabanuke, umuntu ugabanuke. Hariyo rero 16 za fédération, hariyo zine z'ama associations z'ama fédérations yandi, hariho n'izindi zitanu twatekanije ku bindi bikorwa by'iterambere ry'umupira w'amaguru n'inkino mu Burundi. Iri ni kete umushikiranganji yatwandikiye atumenyesha ko ico kibanza tucemerewe, hari izobashikira kugira ngo tubandanye mu procédure ya stade. Murazi ko twemerewe miliyoni 20 z'amadolari kugira dushyireho stade yemewe na FIFA. Hanyuma ku bijanye n'uburyo dufise ku makonte, ko hariho uburyo usanga twiza leta n'ubundi twishyuza ama contrats dufitaniye n'abandi ba partenaires. Hariho muri FIFA turafise 224 500 kuri konti y'amadolari, ni miliyoni 114 245,000 ku marundi. Hanyuma kuri konti ya CAF turafise amadolari ni makeya, 300. Kuba turafise miliyoni 199 191,000 y'amarundi. Hanyuma hariho amakonti yandi dushirako amahera y'ama sponsors y'ibindi, nko muri banki ubu dufise miliyoni 178 n'imiliyoni n'168,000. Hanyuma muri Finabank, ni konti twakereye kuri kane, hariko imiliyoni 23 n'imiliyoni n'900,000. Byose hamwe ni hafi miliyoni 200. Hanyuma muri FIFA hariho amahera twakoresheje, hafi miliyoni 1 n'600,000 z'amadolari. Ivyo rero birashobora kubafasha kugira ngo imigambi yihuta, gusubira kurondera ikibuga codufasha kwakira inkino mpuzamakungu canke ibindi synthétique twemere muri mairie, murashobora gusoma apprécier kugira ngo mugabanye, mugakora nk'umuriyoni kugira ngo ivyo bikorwa bimwe bimwe biri mu nzira, ibindi navyo bazobizana ama contrats, amadeni ashobora kongereza n'uburyo. Muri make rero ni nk'ibyo. Hanyuma ivyari mu nzira niyo stade nababwiye, document ya guverinoma iriho niyo. Hanyuma hari iyindi document minisitiri yanyandikiye avuga ati na commission foncière yamaze gushyirako gutanga inkaratasi, gushamo tuzobifashanya byose turi kumwe kugira ngo iyo stade turonke ama documents n'ingoga hamwe mu kwezi kwa mbere. Twemeye mu kwezi kwa mbere, kwa kabiri, ko ari procédure zishobora guhera kugira ngo tuba débloque. Hama turaba rero mu kubaka iyo stade ntazoduhende, bibaza ko tuzoba turi kumwe kugira ngo turabe yuko bijanye amahera ntahava asubira iburayi, kuko bashobora kuduha 20, ugatwara 10, ugatwara 10. Rero tubikorera hamwe kugira ngo tuze tuti turabe neza yuko amahera yose yaje azokora. Ngo hanyuma ikindi naco, amategeko amwe amwe, ko discipline, hariho discipline na éthique, kuko ico giteza ku isomo yabandanya, kuko twari kumwe murabizi, règlement d'ordre intérieur n'ayandi ama statuts nabivuze gusubiramwo bisanzwe. Hama ivyerekeye amahiganwa aho yari ageze amwe tumuhananiriza ko, hanyuma n'amasezerano uzoca muraba neza ko yanditse nuko azokurikizwa na FFB n'amako ryashyirahamwe rikora impuzu yambika mu ntango mu gihugu. Hama murabe ko mubishyira mu ngiro bivanye n'uburyo buzaba disponible. Bisanzwe n'ivyo, ibindi navyo leta muzozigendera, inyubako à gauche à droite musanzwe muzizi, les stades synthétiques n'ibindi byose, n'amatete twari twifuza kubaka ko aha mu gisagara n'ibindi, n'amaprovinsi yandi twatekanya kubaka ko amasynthétique, muzoyagendere, hanyuma ntimuzogere hariya. Na misi yahise mu nama yabuze, reka ndamushyire muri.